Jikalau anda mengimpikan GT lebih 40 kg, Pulau Komodo yang terletak di tenggara Indonesia mampu mengabulkan permintaan anda. Padang pancing GT bertaraf dunia ini dihuni oleh GT paling gagah dan perkasa. Justeru, ia sering menjadi pilihan utama bagi pengeluar alat memancing dari Jepun untuk menguji sejauh mana ketahanan produk terbarunya. Untuk mencabar barang yang tinggal di laut berarus deras ini, kami terpaksa mengambil masa selama 2 hari untuk terbang dari Kuala Lumpur ke sebuah pekan bernama Labuan Bajo di Pulau Flores. Ada tempat sekarang. Di sini. Jam berapa? Kita koordinir keluar atau tidak? Terserah. Koordinir jam berapa? Koordinir jam berapa? Mau makan jam berapa? 7.30 ya. Kita makan luar atau makan di hotel? Makan di hotel bisa makan di hotel seru ya? Enggak sih, di hotel aja Pak. Makan di hotel aja. Oke. Sawah masih padang kan? Sama nunggu sekali aja. GT ya, saya rasa dia lebih suka tempat GT daerah sini. Yang ujung-ujung, tanjung-tanjung, dia suka. Sini dia suka. Oh, kalau arus dari sini? Di sini turunnya kencang, dia dibalik tuh. Main di belakang sini atau daerah sini. Ini semua ini kawasan inti. Nantinya akan mereka ada peraturan, boleh fishing, ya. Minimal 500 meter dari kawasan inti. Tidak boleh lebih dekat? Ya, tidak boleh lebih dekat. Jigging saja boleh? Hanya peneliti yang boleh masuk. Ya. Tapi sekarang peraturan itu belum. Di sini, kami menaiki bot GT1 yang cukup terkenal. Bot fiber sepanjang 34 kaki ini telah membawa ramai kaki popin termasyhur dari Jepun untuk menakluk GT-GT gergasi di Pulau Komodo. Padang pancing GT di Pulau Komodo sangat luas, jadi bot laju paling bagus untuk menjelajah segenap lubuk dalam masa yang singkat. Pemancing digalakkan menggunakan barbless hook kerana ciri-ciri kebaikannya untuk tangkap dan lepas yang diwajibkan di sini. Ini bikin barbless supaya gampang rilis nanti. Belum. Rombongan. Tidak ke rombongan. Ada Ruby diikutin. Ayo, yes. Kan saya bilang ada, Pak. Bukan putus, lepas. Aduh. Ini salahnya Pak Adek, pancingnya dibablas. Bablas. Putus. Putus ah? Kita hitung-hitung saja 5. Ya. Oke.
Mungkin disebabkan GT sukar memburu mangsanya di perairan yang mencabar ini ataupun kerana genetik atau dietnya, maka mereka mempamerkan daya juang yang menakjubkan berbanding GT di tempat lain. Orang baru seringkali dibuli dan dikalahkannya dengan sekelip mata. Putus. Putus sama lepas? Putus. Tali macam mana pula itu? Wait, strike itu. Kecil. Baby. Langsung ya? Ya, langsung ini. Ambil lap basah ini dilapnya. Dikasihkan? Iya. Ya, Pak Ismet. Oh, Pak Ismet strike. Kelebihan bot kecil yang lain ialah mudah dikendalikan. Selain dapat memposisi bagi kesenangan melontar popper, ia juga tangkas membantu bila pemancing digasak ikan. Dengan ini, pemancing lebih selesa dan sentiasa berada pada sudut yang selamat semasa bertarung. Pak Adek selaku Kapten GT1 yang berpengalaman serta pembantunya yang terlatih sentiasa menawarkan servis yang profesional. Ini termasuklah sebagai penasihat teknikal, menunjukkan tempat-tempat persembunyian ikan, mendaratkan ikan sehinggalah menanggalkan mata kail. Mereka akan menyumbang segala bantuan supaya pelanggannya berjaya menumpaskan GT yang diigaukan. Dikit aja. Copotnya satu ya. Alang-alang sampai ke Pulau Komodo,
rugi kalau tidak mendarat di pulaunya untuk menyaksikan biawak komodo yang menggerunkan. Selain Pulau Komodo, biawak gergasi prasejarah ini turut menguasai Pulau Rinca. Pulau yang disediakan hotel dan restoran ini memukau ramai pengunjung di merata dunia. Itu kan udara normal. Udara normal itu kan segala satu. Biawak komodo yang merajai pulau yang bercuaca kemarau sepanjang tahun ini menjadikan kijang dan kerbau liar sebagai mangsanya. Air liurnya yang diikat itu dikatakan beracun. Mangsa akan lumpuh selepas digigit. Biawak besar itu dipercayai hanya beremas dautin di kedua-dua pulau berkenaan. Agaknya arus deras di sekeliling pulau menyebabkan mereka terkandas. Oleh sebab itu, ia diwartakan sebagai haiwan yang dilindungi. Kiri kanan bisa. Kiri kanan bisa. Dari sini dulu ya. Ya. Coba main-main. Kanan. Oh. Jadi sekarang. Wih. Ini tak pindah ke depan ya. Oh, tubuh. Awas. Waduh. Oh, lebih ya? Besar. Nanti. Ntar gue. Ya. Coba lanjut. Saya nggak tahu. Turun. Nggak apa-apa. Oh, ada bekas. Air Gus. 40. Wah, hebat deh. 40. Yang ngangkat yang setengah. Saya angkat. Sudah dirilis. Sudah. Pompa. Oh, langsung dia. Sehat ya. Bye sehat. Ini lans bener-bener ini. Di bawah matahari. Bagus. Ada dia nama? Iya, itu. Nanti Sambal. F. Nanti A F C.
Ya, strike. Apa itu? Wahyu. Pas lagi. Miss lagi. Bener lagi. Miss. Padahal soak up loh. Oh. Kamu ya? Siapa? Popo kau. Loh. Ya, usah Pak Wahyu. Usah. Aku lagi betul saling bulat kok. Belum tahu. Belum. Ada kecil. Ikan kecil. Baby. Yang mana, Pak? Hah? Gede lah, Pak. Baby. Oh, besar. Besar ya? Ikut ya. Ikut. Aku yang dasar aku bulat. Belum tahu apa-apa no. Diam di tengah laut dimakan. Kelepnya gerung tak tutup. Telenang bintang. Besar juga. Ya. Berapa kendala bagus? Soalnya Lambat jadi bisa putus ini. Potong iri. Jipit. soalnya Hitam. Itu puluh nih. Kan bagus. Ayo, ntar saya yang rilis ya. Oke. Senyum sedikit. Halo. Ya, dah. Jangan dilempar. Oke, Pak, yang pegang ekornya ya. Kita masukin ya. Yuk. Pak Adik bukan sahaja guru popping yang handal, malah mahir mereka cipta popper untuk pasaran tempatan dan Jepun. Untuk mengekalkan mutu terbaik, produknya yang diberi nama Adik Bali semuanya diperbuat daripada kayu mahogani yang keras serta mempunyai daya apungan yang baik. Poppernya terdiri dari lebih 7 model dan badan kayu asalnya telah siap dibentuk dari kilang lagi. Langkah pertama ialah merata dan membersihkan ruang mulut popper dengan mesin. Model yang dipaparkan di sini ialah Gecko yang paling popular. Kemudian tebuk lubang di bahagian perut untuk pemasangan siling. Langkah yang paling sukar ialah mengecat. Terlebih dahulu, lapisan cat putih hendaklah dijadikan dasar. Setelah kering, barulah proses menyembur cat dimulakan. Akhir sekali adalah kerja-kerja melukis corak yang begitu rumit, berseni dan kreatif.
Ilapan terakhir sungguh penting buat popper. Pak Adik memastikan kualiti catnya cukup bagus supaya popper yang siap mampu menahan hentaman GT tanpa tertangga warnanya. Selepas diwarna dan dicorakkan, popper digantung dalam peti pemanas supaya cepat kering. Langkah seterusnya adalah kerja-kerja memasang tulang dawai. Dawai dimasukkan dari kepala hingga ke ekor. Kemudian, belayar digunakan untuk membengkokkan wayar yang keluar di ekornya. Dawai ini akan bersambungan dengan perambut dan mata kail. Ia menjadi tulang belakang popper yang sangat kukuh. Popper rekaan Pak Adik yang beraneka itu memiliki sifat yang berbeza-beza. Beliau membuat persembahan di atas bot tentang fungsi dan kegunaan popper-popper ciptaannya. Untuk kali ini saya introduce popper yang saya bikin. Semua popper yang saya bikin adalah handmade. Dan semua desain saya sendiri. Untuk yang pertama itu namanya gecko. Ini jadi favorit, kelihatannya favorit banyak orang. Ya, gecko ini saya bikin ada dengan dua ukuran, ya, dan dua berat. Yang satu 160 gram, big gecko, yang satu mini gecko. Ini berat 120 gram. Gecko ini bisa dipakai dalam segala kondisi air, baik choppy maupun flat water. Selain gecko, saya ada bikin juga swimmer. Swimmer ini ada dua jenis. Dua jenis. Ini yang satu squid namanya. Yang satu, namanya manis sekali, My Girl. Karena saya termasuk salah satu pencinta yang manis-manis. Nah, ini bisa kita bayangkan kalau di kepala, di bagian dada, ini figurnya seronok ya. Makanya saya kasih nama My Girl. Ini kedua ini bersifat atau karakter ya adalah swimmer. Swimmer ini bagus dipakai kalau kita casting di mana shallow water dan banyak umpan atau kalau orang Indonesia bilang umpan. Kalau di Malaysia
umpan juga bait fish ya, bait fish banyak. Ya, ini cocok sekali dipakai untuk itu. Ini Ocean Lady, maaf, ini Ocean Lady. Ini pensil dia gerakannya kanan kiri gitu, bagus ya. Banyak. Ini setengah di air, setengah lagi di udara. Ini juga cocok untuk di mana air yang banyak umpan, banyak bait fishnya. Ini cocok. Atau di arus kencang, kemudian di daerah yang choppy juga dia bisa dipakai. Dan yang satu lagi, ini Dragonet. Namanya Dragonet, ya. Ini konsepnya sedikit berbeda. Ini hook kita bisa pasang hanya memakai satu treble hook. Bisa dipasang di bawah, ya, atau bisa pasang di tengah. Yang mana saja bisa dipakai. Nah, kalau kita pasang di tengah, action dia begini. Tapi kalau kita pasang di bawah, dia akan angguk-angguk begini. Ya, ini cukup efektif. Ini memang sedikit berat untuk dimainkan, ya, karena yang katel ini, kalau kita mainkan itu lebih cocok di flat water. Flat water tidak ada kanan, ya, dia akan berbunyi, buk, buk, gitu akan bunyi keras dan splashnya cukup besar. Ini gunanya untuk membangunkan ikan yang di bawah itu. Kalau ikan tidak muncul, kita coba membangunkan dia dengan katel ini. Nah, cuma sering kalau di ombak, kalau ada choppy, dia loncat gitu. Makanya lebih cocok kalau air itu flat. Dan yang satu lagi, ini namanya bell. Ya, namanya bell. Karena saya bikin itu seperti lonceng. Saya bikin seperti lonceng. Ini konsepnya adalah untuk kita casting itu melawan angin. Nah, sering kita kesulitan untuk lempar jauh kalau kita against the wind. Against the wind itu handicap. Sehingga saya bikin yang untuk mempermudah kita lempar supaya bisa jauh pada saat kita against the wind adalah yang model ini, bell. Dia slim di belakangnya. Ya, ini cocok untuk di air flat, bagus dia. Dan poppingnya ringan saja. Ya, karena mulutnya tidak terlalu besar. Oke, sekian dari saya. Mudah-mudahan bisa dipakai dan sukses. Terima kasih. Oke. Ya. Ada yang kurang, Pak. Oleh kerana majoriti perairan Komodo dihiasi terumbu karang yang cetek, maka strategi yang perlu dipraktikkan untuk menumbangkan GT di sini seharusnya kasar. Pemancing digalakkan bersiap sedia dengan joran PE 8 serta tali sulam 80 paung. GT perlu dilawan dengan keras dengan kuasa tegangan sekurang-kurangnya 13 kg. Tujuannya untuk meminimumkan kadar tali yang mampu dilarikan keluar. Justeru, joran sepanjang 7 hingga 8 kaki yang lebih keras dan senang dimainkan di atas bot kecil adalah disyorkan. Bisa tidak ada deh jadinya. Kiri-kiri belok jangan sini, jangan kanan.
Ayo. Lagi 5 meter. Lagi 5 meter, Pak. Tenang, Pak. Besar, 40 kilo. Besar. Besar, 40 kilo. Besar. Awas terus, bantu aku, Gus. Kata kayu tinggal satu. Besar. Iya. Pemancing yang datang ke Pulau Komodo sememangnya teringin merekodkan GT gergasi dan perairan ini jarang menghampakan mereka. Dengan persiapan yang lengkap serta teknik berlawan yang betul, tidak sukar untuk merealisasikan impian kita. Udah. Sekarang gebrak kok nih. Yo, sikit. Udah. Oke, ya bantu. Ya. Langsung, nggak apa-apa, sehat ya. Sehat. Terima kasih. Pak Ismet, selamat. GT time jam 4 sore. Ketemu Monster. GT time. Yes. Strike. Besar ya Pak Wong ya? Besar ya? Kantor ini gimana? Saya tarik ini dia ngelintang di saya. Jangan putus. Awas kalau putus. Berarti besok saya harus ke dokter gigi, cabut gigi depan ini, supaya dapat besar. Enggak ada senyum. Selama dapat kamera dia. Oh, itu yang asik ya Pak Wong ya? Foto. Jurus terhandal pemancing Malaysia. Iya. Logi ya. Kalau komodo lain dengan tempat lain, tenaga ikannya lain. Ini betul bos. Ini. Kerapu. Oh yo. Ini sudah naik. Pak. Ya. Oh, Halo kakak merah. Di aja. Sehat ya. Ayo Pak Agustinus. Wakil di tengahnya Pak. Lokasi pemburuan GT di Pulau Komodo terdiri dari pelbagai corak dan keadaan. Salah satu lubuk yang dipercayai mengandungi paling banyak GT gergasi ialah di perairan yang deras dan berpusar macam sungai. Arus deras sebegini terjadi di perairan yang berselat antara pulau-pulau ataupun perairan cetek yang mempunyai pulau kecil di tengah-tengahnya. Besar. Kena boleh Pak Ade. Awas.
Ucul lagi. Pas ya? Lepas. Lepas. Nanti. Akhir sekali, kami singgah di suatu kawasan berselat di antara dua pulau di mana arusnya begitu kencang seakan hulu sungai yang berjeram. Kawasan seperti ini menjadi kesukaan GT Monster. Namun sepanjang kunjungan kami, tiada GT yang sudi menjamah umpan. Dengan rasa tidak puas hati, kami berjanji akan kembali lagi ke Komodo untuk GT yang lebih besar. Ikatan FG yang berasal dari Jepun mampu mengurangkan risiko pelanggaran simpulan tali dengan cincin joran yang mana sering menyebabkan tali berpintal dan mengganggu lontaran jauh. Walaupun kaedahnya memakan masa, tetapi ia merupakan teknik sambungan tali sulam kepada perambut tangsi yang terbaik setakat ini. Mula-mula, kembarkan tali sulam sepanjang 30 cm, belitkan hujungnya beberapa kali pada jari kelingking. Tinggalkan lebihan kira-kira 8 cm. Gelong yang terbentuk dikembangkan oleh jari hantu dan telunjuk. Ambil hujung perambut tangsi dan masukkan ke dalam gelong tali sulam tersebut. Kemudian, pintalkan gelong itu pada perambut tangsi secara berselang-seli, iaitu dari bawah ke atas dan dari atas ke bawah. Semasa membuat lilitan, pastikan lilitan tersebut ketat dan rapat antara satu sama lain. Turun lagi. Ini bikin kira-kira 15 sampai 20 kali. Rapat. Dekat. Jangan dekat. Sudah dapat. Pintalan silang perlu dibuat sebanyak 15 hingga 20 kali. Sebaik sahaja siap, longgarkan belitan tali sulam di jari kelingking tadi dan lepaskan. Kemudian, tarik hujung perambut tangsi dengan bantuan gigi anda supaya lilitan itu dapat dilorot ke bawah. Tegangkan tali sulam dengan cara melilitnya pada telapak kaki. Ambil hujung tali sulam dan buat ikatan silang pada perambut tangsi dan tali utama dengan ketat. Lakukan sebanyak 8 kali secara berselang-seli. Kita bikin silang. Jadi ini leader dengan main line 30. Ini juga bikin supaya rapat. Misalkan supaya dia rapat dan ditarik kencang. Ikat lagi, tarik lagi. Ikatnya bikin selang-seling dari sini, tarik, kemudian ambil dari sini, tarik. Basahkan ia dengan air liur untuk melicinkannya. Gunakan sarung tangan untuk melakukan proses seterusnya agar tangan tidak luka. Karena ini PE kecil dan tajam, lebih baik kita pakai bantuan sarung tangan supaya tidak luka. Supaya dia tidak gampang. Lilitkan tali sulam pada tangan kanan, manakala perambut tangsi dililit pada tangan kiri. Ia hendaklah dikunci dengan menyelitkannya di celah kelingking. Ini ikut teliti, ikut jepit. Ya, begitu juga dengan leader. Ya.
sebelum kita tarik, ini kita pegang juga ya, tali yang bebas ini. Sebelum ditarik, pegang tali sulam yang bebas itu dengan bantuan gigi. Ini hanya untuk pegang saja. Kemudian leader dan tirai ditarik yang kuat. Tarik kedua-dua hujung tali dengan kuat supaya lilitan mencerut kuku. Oke. Kemudian kita belit lagi. 6 kali ya, jadi 6 kali. Ulang langkah tadi, kali ini dengan ikatan silang sebanyak 6 kali atau lebih. Kalau lebih pun boleh. Oke. Ya. Kalau sudah, kita tarik lagi sekali. Tarik kedua-dua hujung tali macam tadi, tetapi tidak terlalu kuat. Tarik. Tidak perlu terlalu kencang. Masuk dari sini keluar sini, kemudian masuk dari sini keluar sini. Ini pada ini leader tidak usah ikut. Hanya pada main-main. Kunci ikatan dengan membuat simpulan pada bahagian tali sulam sahaja. Kalau diguling kita mau ke ekor dari laut. Kalau diguling Jikalau anda mengimpikan GT lebih 40 kg, Pulau Komodo yang terletak di tenggara Indonesia mampu mengabulkan permintaan anda. Padang pancing GT bertaraf dunia ini dihuni oleh GT paling gagah dan perkasa. Justeru, ia sering menjadi pilihan utama bagi pengeluar alat memancing dari Jepun untuk menguji sejauh mana ketahanan produk terbarunya. Untuk mencabar padang yang tinggal di laut berarus deras ini, kami terpaksa mengambil masa selama 2 hari untuk terbang dari Kuala Lumpur ke sebuah pekan bernama Labuan Bajo di Pulau Flores. ada tempat sekarang. Di sini. Jam berapa? Kita mau leader keluar atau gimana? Terserah. Mau leader jam berapa? Mau makan jam berapa? 7.30 ya. Kita makan Makan luar atau makan di hotel? makan di hotel, bisa makan di hotel seru ya? Enggak sih, makan di hotel aja Pak. Makan di hotel aja. Oke. Tawang nasi padang kan. Sama nunggu sekali ya sih. GT ya, saya rasa dia lebih suka tempat Oh, GT daerah sini. yang ujung-ujung tanjung-tanjung dia suka. Sini dia suka. Oh, kalau arus dari sini Di sini turunnya kan